Belai wana ni singchate srata jorani bagui tungkhlawi thangka khoroksa borokno BJP khai hwnwi bini nogo thangui nok huk soksai laika tai bini nokni je manui rok tongmani rangri kagos potro tongmani bebango hamui thapla jawi thangbai kya abo boro tongthai nok tongnani jaga gurikha ao tipra saro asakda rajniti torjaka asara patina torjaka tini tipra motha hainose 24 seat bai tini tiprao edisho kuplai inni thangka taitamani aro no BJP khai hni bini nokno soksanani mono bunani takhumbai takhuk tipra sabai tipra sano buani nangkha bubagara bupaimani loglogino saklai rekha takhumbai takhu kebo bai kebo ta bulai lagi kebo bai kebo ta sejala ni samani bisingo bini rajani kokhana ewe bini tipra mothani gunda bahini rok bini rajani kongno nayawi bini tai khoroksano no BJP khai hwnwi bini nokno soksai rwlaiwi bini nokno bokhoklaiwi bono bulaiwi tamula pungkha tipra sabai tipra sa party mung khanama loglogino BJP ni Bipin Deborma thangai naikha bini nokno khungo heke norok khapuni takotai bukusong o video no o mampili no kisa nai laigi hambai সরকার খাইতোগা বসিনা পার্টি খায় ও মাইকে খাইবেনি জীবন বন যায় মনো হামজা গিয়া বনো সাজা গিয়া অবনি বাগে অনক ন হামলা খাইও অনক ন হামলা পার্টি তেসো থাকে অমো নগদা তো সামরনিয়া মানদানি সিসন বিনি বাই বিনি আমা বিনি ফায়ো जों बाहाय गथना खोनावै जों गायना फायो आनि ताकुनि नंग अबता बर तंनाय बर जानाय बिनि रां साग्रो दिसारो जतनो खरिके खामबाय किया रांनि जतनो खामबाय किया लाबर बो खामका होमायो बुबागारा तो सयजों थांजा दिबा दाम थांजानि नाम दं मो थांजा राम गरै थांजा हंका जतनो थांजा जानि जाखाय दिके बर बर नमनो हामला खानि न दिगे गरै थांजानि लामा हंगा माहिते थांजाका बुबुगारा तब बुनि नंनो सकादिनि सायाब्ले राजा आबुनि बुनि नंनो सकदिनि साया Oma, ane ang ping song baratong na.